tak semikir, pandai ke hasil dan tak usaha, pandai ke labatan tak merugo, hana tu kedro metanta mita. Pandai ke labatan tak merugo, hana tu kedro metanta mita. Pandai ke jarang dan tak meruno, menyemela rugo kanyata, menyerang sulit kan jaya odudo. Jujur kita nyoji pemulia, menyerang sulit kan jaya odudo. Jujur kita nyoji pemulia. Tulung wa tunggu beli mendawa. Kita baca beli mendawa pejak atanyo. Maka ji abu payah pasi gedong sayang getanyo supaya getanyo yang kagatnyo beli rela nyan tujuan. Nyo getanyo kam jamaah nyo beli ciri beri. Tapi ke pegah le abu. Bek sagai-sagai getanyo pegat ciri beri uru. Dan bek tak pegat ciri beri agama. Dan bek tak pegat ciri beri keluarga. Dan bek tak pegat ciri beri kampung. Dan bek tak pegat ciri beri kabupaten. Nyo tujuan ge pesabo ge tebik badayah gejak bang tanyo pakon kana tanyo hana talup landayah cidron nelup landayah gejak abu kena kana ge tanyo hana talup landayah justru abu gejak bak ge tanyo mungkin nyo nasihat baulun tuan yang paling penting amanahnya tak jaga sama-sama demi kemuslihatan perkara bangunan nuronyo tunggu cika tak pegot Aceh Timunyo kata Puau Widi nyo pedawanyo pinggiran daripada kota kabupaten nyo gampungnya singoh yung tanoh 500 ribu meter ben pikiran nyo gampung tinggal kon nyo mudah-mudahan kita nyo bejek ke urang pesabah hati bangsa tu bejek ke urang jaga nanggro tu bejek ke urang jaga agama tu pingin daripada abu di Payapasi gamnyo bejek ke benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Dong pingat baron. Pingin abu Payapasi, pingin gurai-gurai mandu. Gamnyo bejek ke benteng Ahlussunnah wal Jamaah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rambut dilen mesabo bakaran, rambut di belang mesabo batengki. Bupati Roki Waki Syarul wajib lo menang, mesabo hairakan bek mencibrik. Calon gubernur bak panglima belang, ada timurakan bak panglima Roki. Dengan dronyet kasat kadang tumrintangan, insya Allah menang Allah lebih. Urang yang malem nepelemah pengeh, urang yang jebeh nangro kejaga. Tak pulang nangro bajaro harsha, insya Allah ada timu jaya. Aceh Timur bereh.